Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, i ma Minggu Sexagesima, 60 ari andorang so haheheon. Hujaha ma di hita sian 1 Musa bindu 12 ayat 1 sahat ro di ayat 5. 1 Musa 12 ayat 1 sahat ro di ayat 5. Tangihon hamu ma, songon on ma didok disi. Dung i ninna Jahowa ma mandok si Abram, bungkas ma ho sian tano hagodanganmu, dohot sian tano hatubuanmu, dohot sian bagas ni amam, tu tano sipatuduhononku tu ho. Hubaen pe ho gabe bangso na bolon jala pasupasuonku ma ho jala pabalgaonku goarmu, asa gabe pasupasu ho. Jala pasupasuonku angka na mamasumasu ho jala toruanku angka na mamborai ho. Jala dapotan pasupasu marhite ho saluhut angka bangso ni tano on. Jadi bungkas ma si Abram, songon na nidok ni Jahowa tu ibana, bungkas ma dohot si Lot udur dohot ibana. Marumur 75 taon si Abram di na bungkas i ibana sian Haran. Dung i diarahon si Abram ma si Sarai jolmana i, dohot si Lot, anak ni hahana i, ro di sude sinamot samotnasida dohot jolma angka na tinuhornasida di Haran. Jadi bungkas ma nasida laho tu Kanaan. Jadi dung tolhas nasida ro di tano Kanaan. I ma sahatna. Hamu angka dongan, ndang huboto setuju do hita molo hudok songon on. Sude do hita halak na tarpasupasu. Setuju? Tong dok, dok. Tiop. Jolma na tarpasupasu do ahu. Titik. Unang ukur pasupasu holan sian hepeng. Unang ukur pasupasu holan sian sinamot. Unang ukur pasupasu holan sian jabatan. Unang ukur pasupasu ingkon jolo adong ma nian marhasohotan, ndang disi. Alai pasupasu na balga do i ma roha na sonang. Pasupasu na balga do hasehaton. Holan boi dungo hita manogotna i, ahu dohononku do, i ma pasupasu na mansai godang sian Debata. Holan boi sonang roha mangadopi ngolu on, tung pasupasu na sonang do i sian Debata. I do umbahen na nuaeng dohononku do, hata pasupasu on, i do umbahen na gabe hira bahasa sehari-hari. Bereng ma i sosmed i. Na hatopan hita mandok, Tuhan berkati. I parsaoran siganup ari pe, holan adong na taadopi bagasan ngolu on, na mura hita mandokkon, Tuhan berkati. Jadi lapatanna ndang holan bahasa sambing i, alai nunga tahilala. Alani songon halak na tarpasupasu ahu, ndang adong boi mangorui semangatku. Ndang adong boi mangorui pangkilalaanku dalam banyak hal. Karena saya yakin dengan berkat Tuhan, saya bisa menjalani kehidupan ini dalam kualitas yang lebih baik. Alani do unang palemes-lemes, anggo ahu daba toe ma. Anggo na malu on, asal na mangolu nama on ninna, olo bolo. Ai kan pantang so i do hebatta rupani. Apalagi adong siguguan, intor marlumba pogos do sude. I do, asal adong ma sahat tu guguan. Baen ma jo sian, kidan na so iboto ho do, kidan sitaonon on, intor ninna ma sude. Hape nangkin hudok, gok pasupasu ni Debata. Saonari, tabereng be. Aha ma huroha iboku sian hita? Molo di hita angkian ho, boi do ngolum songon ngolum nuaeng? Be i ma. Unang pola setor songon na paasing-asing bohim. Ceramah i do na hudok. Gok pasupasu ni Tuhan i tajalo di bagasan ngolu on. Bereng hamu nama. Tabereng. 165 taon ma HKBP. Dungkon ro barita na uli tu bangso Batak. Marhite barita na uli do hatop bangso Batak sadar. Melek dalam banyak hal. Berubah dalam segala sesuatu. Na naeng dohononku, saleleng dibornohi barita na uli do halak Batak, tu dia pe ibana mangaranto, orang Batak itu adalah orang yang terberkati dalam segala hal. Bereng ma, sahat tu Ciledug tarpasupasu do. Ba hamu ma mangadopi bona taonmuna on sabulan on. Boha i, sosak do? Mardalan do sude? Bah, ro sian an, iuranmu eda. Ro muse sian an, e bere, baen jo sian ho. Ro muse sian an, ai so ipahompu do puang, ndang ingkon ro dope on ninna. Asa bereng hamuna ma. Bagaimana Tuhan itu adalah Tuhan yang sangat memberkati orang Batak di mana pun berada. Boha, nga adong tanom ison? Bah, jadi ma na hudok, ai aha i bongkosan hita? Jabu nga beltuk be. Bele beltuk kan? Hape ngolu on dimulai dari dua orang, diakhiri do muse dengan dua orang kan i do. Ai laho be do dakdanak, hape nga sanga ibaen ho lima kamar. Ama so, ise mangingani kamar i nuaeng, adong? Oh, nga sepi be, nga sai boto hamuna. Alai naeng dohononku i ma pasupasu ni Debata i. Ala ni barita na uli. Jala tabereng. Ndang holan di kepemilikan. Boha? Isi ma jo tahe hutorus on da. Godang do halak Batak na tarbarita ala ni hamoraon? Godang. Jabatan, godang do halak Batak naung taruli angka jabatan na uli? Godang. I do na sai hudok, presiden pe sabotulna sanggup do halak Batak. Parsoalanna boi do marga Manurung parjolo. I do parsoalanna. Ai tor parsoalan do di hamu, ai boasa ingkon marga Manurung kan i do. Anggo kemampuan adong do. I ma. Jadi naeng dohononku, secara ekonomi, secara politik, sosial, orang Batak itu menguasai dan terberkati dalam segala hal di bagasan ngoluna. Saonari visi ni HKBP menjadi berkat bagi dunia. Sian dia ma na saleleng on disarihon halak Batak, dungkon ro parbarita na uli, na binoan ni angka parbarita na uli, pelean ni angka janda sian luar negeri. Pelean ni angka na pogos sian luar negeri. Pelean ni angka na so marama so marina sian luar negeri. Maju ma halak Batak. Saonari dungkon tarpasupasu, hita boi do gabe pasupasu. Anggo mangalusi on na hatopan on. Hudok ma. Unang ma jo dao pingkiri. Boi do ho gabe pasupasu tu halak na asing. Bah, holitta so tanggung. I do umbahen na sampe adong istilah sigotil. I ma, sian pandokmon hubereng pengalamanmu do. I ma. Alai unang ma jo da sian sibahenon. Boha, boi do hatami gabe hata na manirai. Unang ma jo sibahenon. Boi do hatami hata na mambornohi. Boi do hatami hata na mangalambohi. Tolong. Suami ni ise ma ison molo mangkatai, olo kasar-kasar ia. Tangiangkon asa bertobat ibana. I ma. Unang ma jo tu halak na asing. Ai na so iboto ho do da, latar belakang iba do mambahen i, ninna. Jadi latar belakangmu lomo mandok sidohononmu. Ingkon patuduhon do na matang iba, na tarpasupasu iba. I do umbahen na dohononku do, tarida do halak na tarpasupasu do sian pangkulingna. Manat do i, jaga do i, mambornohi do i. Ndang adong hata na uli baenonku tu ho, hata na denggan i huului. Ndang tolaphu, minimal hupahohom. Ai on obuk nga bontar sude, pangalaho marbirok sude. Sai boto hamu so. Pangalaho aha ma i? Alani do ingkon manat dalam segala sesuatu. Kalau kita ini adalah orang yang terberkati, kita harus pastikan hidup kita harus menjadi berkat. Au mauliate do dohononku tu panitia perizinan on. Alai sai hudok tu nasida, unang ma alani na porlu perizinan gabe burju hita tu halak i on. Boha do hita gabe sira. Bereng hamuna ma da. Boasa ma sai olo halak i on asing pamerengna tu hita. Dietong do hita tong pendatang. Hape bereng ma molo marminggu hita, apalagi adong pesta. Sadia ma na longkot i dagingni. Sai tabereng. Sadia ma muse na nihundulanmi. Hampir ro sude gareja ni HKBP, bereng hamu ma. I Cirebon dohot ison, hurang parkiran. Bah, sitanta pe rupani, ago Tuhan nami. Birongna songon ahu on do, alai marhillong do ison. I do. Ai so gabe asing pamerengi halak i on. Na alani do boha do ahu menghadirkan pangkulingi denggan. Unang i tor sombong. Ai ahu ndang huboto da molo hundul-hundul ahu di dia do, di pos satpam ni Cirebon i. Molo hubereng do jolma masuk tu bagasan mambuka kaca pe ndang olo. Ai na so adong be nuaeng i portibi on, i portibi on tondong on na pogos i na rap di bagasan. Ai aha ma on di binungka huroha i kaca i buti. Pinangkulingan jolma i. Ai on antong, holan sahat i mobil. Amanta pe so ipangkulingi ho be holan alani badakmi. Hape so itanda ho hian i sani. Asa tabereng. Maol do hita mengeksplor i. Maol do hita patuduhon mangkataridahon i dalam banyak hal. Alani do tabereng ma, bagaimana kita belajar akan berkat itu dari seorang Abraham yang ada dalam nats kita ini. Abraham itu menjadi orang yang semakin diberkati dalam kehidupannya karena dia setia dan taat terhadap panggilan Tuhan. I do gabe lam taruli halak i pasupasu. Jala tabereng ma, kita harus bangga kalau Tuhan masih mau memanggil kita. Ndada holan si Abraham na jinouna, alai sude do halak na porsea dohot do halak Batak dijou Debata laho mangulahon sangkap dohot lomo ni roha ni Debata. Ale Tuhan, na jinoum do ahu hombar tu sangkap dohot lomo ni roham. Ndang adong di portibi on na boi mengikat ahu. Tapi apapun yang Tuhan katakan, saya harus turuti. Boasa ndang ro hita nuaeng ison? Boha dohot do ho dijou tusi? Ingkon dohot. Alani tapareso ma si Abraham on. Dia dipanggil dari kemapanan. Dia dipanggil dari apa yang sudah mendarah daging. Dia dipanggil dari apa yang sudah membuat dia nyaman dari dalam kehidupannya. Na parjolo, dipanggil dari negerinya, sian tano hagodanganna. Sai bereng hamu. Boha, olo do ho maninggalhon tano hagodanganmi? So tung irempu hamu persoalan na gampang i. I do umbahen na sampe ro ende i, o tano Pulo Samosir na uli. Bagaimana kita sangat mencintai itu, alai dohononku ma, marhite on Abraham patuduhon bahwa yang berharga, yang mendarah daging, tano hagodanganna i, yang sudah mengikat dia selama ini, dia harus tinggalkan. Jala memang dohononku do, ndang sisomba Debata dope pada saat i. Ini harus dia tinggalkan. Alani halak na jinou ni Debata, ingkon barani do i maninggalhon naung marga, naung mendarah daging, bangko na somal i bagasan ngoluna siganup ari. Boha, saonari boi do tinggalhononmu bangko-bangko na so hasea i? Ingkon boi. Apalagi hudok ma da, na hansit roha molo didok nga Kristen Batak muse. Ai na boha do na ngeri na i na roha di bagasan. Lapatanna unang gabe stigma na negatif i. Ba ia ndang huboto ba. Salut do mamereng hamu. Holan sahat mangaranto tu Cirebon, intor mahir bahasa Sunda. Bahasa Gondi ndang i do. Atik pe logat Batak i ndang mago. I ma tong bahasa Sunda logat Batak. Kan i do na. Alai bereng hamu nama, itu pembauran. Baru na paduahon, dia tininggalhononna, sanak saudara, tano hatubuan, tanah tumpah darah, bona pasogit, tempat kelahiran, harta warisan, dan sumber penghidupannya selama ini. So tung irempu hamu na pogos si Abraham. Dia sudah kaya. Jala molo didokkon ibana, jolma na tinuhoranna inna, pada saat i Ndang sude jolma boi manuhor budak. Jadi lapatanna, angka jolma pe nga adong di tonga ibana laho parkarejo di ibana. Ini pun harus dia tinggalkan. Boha? Tinggalhon ma jo hartami. Boi do? Ah, biarhon nuaeng, santabi, unang tersinggung hamu na da. Rohanta do ison. Dagingta do ison. Rohanta ison do. Idia ma isi pangko hepengmi? Ah, masuk. Boha? Ise dope, anggo pe songon manimpa hepeng i tor di bantal. Nah, godang dope iba. Ndang porsea rohana tu bank. Ujungna isimpan-simpan di jabu. Hati-hati ho, cek jo ne, so tung ibuat jolma annon. Ima. Na patoluhon, rumah bapaknya, rumah orang tuanya, bagas ni amana. Hal ini juga menyangkut soal warisan. Bah, godang do jolma marbadai ala ni bagas ni natorasna? Godang, ndang masipangkulingan na marhahamaranggi. Ala ni ahu dohononku do molo na jinou ni Debata ahu, unang dohot tobisi. Lo ibana, boha huroha. Bah, jago do ijalo ho di pangarantoan on. Molo ro hahaanggi mambuat lean i tu ibana sude. Jala ingot ma, ise jolma na gulutan di tano. Adopan ni do angka na maol. Ala ni unang marsigulut disi. Paloas songon i. Pintor boha huroha i. Bah, boi do? Tading-tadingan ni natua-tua i do da bah. Ndang na soal nilai na i amang, inna ma. Godang ceritam. Pangalahon ma muba baen. I do na jago. Oh, warisan ni natua-tua i. Dok do naung ibereng ho nilai ekonomisna. Nga tamba nuaeng on naung inna roham boi bagasan buti. Alai bereng hamu nama, mampu do si Abraham maninggalhon i sude? Mampu. Ala boha? Ibana mardalan ndang di pingkiranna, santabi ibana mardalan ndang di utok-utokna, alai ibana mardalan di bagasan haporseaonna. Jala dohononku do, zaman sekarang ini adalah zaman yang sangat bangga dengan kecerdasan otak dan pikiran, dan semua orang mengejar itu. I do umbahen na bereng hamu na nuaeng, torus marsingkola i jolma mangalului, asa lam malo. Taparsinta do i. Semua kita bangga kalau anak-anak kita pintar. Alai naeng dohononku saonari, boha, boi dope utok-utok i laho paturehon haporseaon manang na utok-utok i nga gabe manegai haporseaon. Santabi nuaeng on, molo so masuk akal di jolma, maol do porsea. Masuk akal dulu, masuk tu pikiran, baru didalanhon. Anggo si Abraham daho, ndang masuk akal, tinggalhon hurgasnim, tinggalhon bagas ni amam, tinggalhon hartam, tinggalhon warisanmi, laho ho tu inganan sipasuduhononku. Masuk i tu utok-utok? Ndang masuk tu utok-utok i. Alani naeng dohononku marhite on, boha do hita menyeimbangkan i? Seorang Joyce Meyer mengatakan seperti ini, bahwa pikiran adalah medan perang. Santabi, pikiran adalah medan perang. Mau memenangkan kehendak Allah atau memenangkan iblis? Husungkun hamu. Pikiran do on. Idia do sihamonangkononmu, lomo ni roha ni Debata manang na lomo roha ni sibolis? Putushon saonari. Lomo ni roha ni Debata, mardalan ma ho. Ro mangaranto pe tuson. Ibereng hamuna, i do perbedaan ni pangaranto na jolo tu saonari. Anggo na jolo laho mangaranto tingki holan Tampomas dope, tangkas do martangiang tuannami. Ijou do tulangna, ijou sahuta i, ipotong sipotongon, naeng borhat nama pahompum dohot berem on laho mangaranto. Itangiangkon do ho denggan. Sai bereng hamu nama. Saonari boi dope. Ala nga sian jolo jabu ma ai les. Toe ma da, borhat ma ho annon da, ho ma tu juma ma. Annon i sisahat tu da video call. Asa tabereng parhusoran i. Na saonari bagasan ngolunta siganup ari dia ma? I bagasan ngolum siganup ari, idia ma na gumodang diandalhon ho? Lomo ni roha ni Debata do manang na lomo ni roha ni portibi on? Na dingkan do hita na marrapot huria tahe nantoari do. Jadi perdebatan na umbalga nantoari, Salah hupasahat jo tu hamu. Nda i so sahali, sahali dope partangiangan, 2 minggu tahe na saleleng on. Ha? Sahali 2 minggu. Persoalanna ndang adong na ro tu partangiangan. Jadi nuaeng iroba ma melalui rapot huria gabe dua hali saminggu. Bah, nga tor na. Boha? Hudok ma. Alani utok-utokmu do umbahen na jago ho. Partangiangan do salah satu cara ujung tombak ni pelayanan huria. Alani marsak ma ho molo ndang hea partangiangan di jabu. Marsak ma ho molo ndang hea ho tu partangiangan. Ise ma na so hea partangiangan sataon on? Paet jo tu tangan jo. Naeng dohononku naung burju do Tuhan i tu ho. Asa tabere. Boha, boi do hita muba? Idia do sioloanmu, lomo ni roha ni Debata manang na lomo roha ni portibi on? Anggo roha ni portibi on, unang laho tu partangiangan, nga loja ho sadari on ninna do i. Bah. Tor jonok da do. Ah, songon na maolokku i do, ialusi on. Memang parjolo, na paduahon. Pikiri, tidak mungkin kita ini dapat berpikir positif dan negatif sekaligus. Boi do? Boi do pikiran negatif dohot positif mardalan? Ndang mungkin. Sada, molo pikiranmu positif, positif boi. Molo nga negatif, negatif. Saonari, idia posisi ni pikiranmu? Positif manang negatif? Tio, positif manang negatif? Molo positif, ba unang dok, lomo-lomo ni pandita mangatur on do. Iba pikiran na positif. Alai molo nga negatif pikiranmu, roa do i sude. Hira na so ho, baen na so ho i do mangulahon. Ba ise mangulahon i, ho do. Haporseaonmu do i. Hape? Au sai dohononku do da. Bereng hamu do ra. Boi do au ndang pola ro tuson, sasahali ro. Boi, anggo ibana i so. Alai umbalga do pangkulingi tohonanku sian i sude. Saya akan tata. Sedapat mungkin saya harus maksimal datang ke sini. I do umbahen na rapot huria pe hudapot. Saya mau membangun cara berpikir na positif dohot semangat. Jala au dohononku do da, molo kaluar izin permanen ni huria on, au pe dohononku do tu Tuhan i, mauliate ma Tuhan, boi ialusi Ho tangiangnami na saleleng on. Alani huambolongkon do pikiran, ndang mungkin i. Alani so tung adong so berpikir, ndang mungkin. Apalagi si hita ketua ni na muse. Horas ma tuan nami. Bah, mungkin do? Naposo bulung. Mungkin nggak masa depanmu akan lebih baik dari hari ini? Pikiri positif. Tu na i lambungmi pe, adong i lambungmu nuaeng manang na ise ma i, bereng jo. Positif dope pamerengmu tusi. Ate, inang, positif dope pamerengmu tu amanta. I ma. Asal hubereng ma bohim bah. Selalu duka nama. Inda ma songon i. Molo nga songon i kalimatmu, ndang amanta pe na sala. Pikiranmu nama na roa. Jadi molo dung pagi na i, pintor bereng ma amanta. On do na berpikir positif. Mauliate ma Tuhan. Balging dope bayo. Balging ma buti. Kan i do. Alai molo nga negatif, kalimat hampir sarupa do. Beh, mangolu dope bayo. Hampir sarupa do i. Hape nga roa. Apalagi muse ibereng sintuana. Beh, mangolu dope sintuana. Inna muse ma tong. Nga roa be i. Alani saonari dohononku ma, pikiran positif selalu penuh iman dan harapan. Tapi pikiran negatif akan selalu berdampak kebimbangan dan ketakutan. Hape, halak na positif do berpikir boi adong haporseaon dohot adong sihirimonna. I halak na positif do i. Bereng. Nangkiningan, ndang pola boha hucerita, na huceritahon i da. So tung ajo roham sitorus. Nga sadia umurmu, inna ma na matua au. 56 nuaeng ningku. Bah, boi dope saperiode nai ate, ninna. Biasa ma i tong i HKBP periode on do na rumingkot, ndang i do? I do 9 taon nai pensiun ma au. Hape gelleng dope ate. Ba i dope da bah. Kalas 3 SD dope sitio nami. Alai anggo amang pandita da bah nga iparade ho tusi, ninna. Sai hudok, songon dia ma pinarade? Ai godang na pinarade ndang boi pinangke denggan. Sai adong angka na masa. Jadi ndang tardok manang aha. Alai na umhibat kesaksian di situ on. Songon i ma da bah au amang. Hea do tolu dakdanak on kuliah, hepeng ndang adong. Alai lulus do tolunsi da bah. Hape sipata sai adong do hepeng hukantongi, ninna ma. Au nang dohononku, ndang holan pengalamanna i. Pengalamanta sude do i. I ma. Aha mambahen? Taula ma. Halojahon ma. Bekerjalah, orang muda. Jangan bilang hidup ini makin sulit karena makin banyak pengangguran. Marsikola ma ho burju. Ula ma na boi ulaonmu. Daong amang pandita, anggo au daong be, sendiri nama au torus. Ai boasa? Ai holan na putus do torus, berjuang ho. Dapot do annon i muse. Ala boha pikiran nangkiningan i. Jala bereng hamuna ma, molo nga negatif torus pikiran ni jolma, laos aha pe taho di bagasan ngoluna i, parsoalan nama. Alani unang jo pikiri masuk akal do manang na dang. Alai haporseai ma, Tuhan pasti akan membukakan jalan. Amin. Ai anggo si Abraham, bereng hamuna ma, boha ma lombungkon, boha ma jolmangkon, boha ma angka jolma na hutuhor on, boha baenonku mamboan on. Ndang inna. Alai ipatulus ibana do langkana. Kalau Tuhan yang memanggil, semua pasti Tuhan sediakan. Amin. Antong tadalani ma pardalanan ni ngolu on, Tuhan yang memanggil. Antong dia carana? Miliki keyakinan bahwa pemeliharaan Tuhan adalah pemeliharaan yang akan menjamin masa depan. Amin. Miliki keyakinan bahwa pemeliharaan Tuhan adalah pemeliharaan yang menjamin masa depanmu dengan baik. 75 taon ma umur ni si Abraham na borhat i. Abe? 100 taon ma umurna tubu si Isak. Sadia leleng i? 25 taon. Hubaen ma pinomparmu songon rihit di taho, di laut. Boha, pintor dapot i? Ndang adong na instan. Holan migrasi do na instan. Semua by proses. Alani sabar ho, inilah langkah, inilah jalan yang sudah diatur oleh Tuhan dalam kehidupan saya. Dan saya yakin dalam setiap langkah ini Tuhan pasti hadir dan memberkati saya. Amin. Sekarang orang muda, apalagi yang merantau, yakini bahwa perjalananmu adalah perjalanan yang kau mulai dengan Tuhan dan bersama dengan Tuhan dan kau akhiri dengan Tuhan. Amin. Molo songon on do pardalananna, sadihari pe di bagasan ngolu on selalu ada keyakinan bahwa berkat Tuhan akan menunggumu di masa depan. Isi do na mangolu. Tabo ma, soda ma. Abe, ndang sude pikirin ahu do. Ai andigan do unang nimmu. Sabar ma. Saonari buat be jo handphonena. Kaca be jo bohina. Ber jo bohina. Manang bayangkon jo bohimi. Boha nga lam sumambe nuaeng. Ibayangkon ho hian songon i. Ai dia ma sanga ipikiri ho hian markacamata, toe na baen na. Ada lupe sanga i pangarantoan on, tak so hebat ma hita. Kacamata pe ingkon gagang parjolo arga. Horas ma tuan nami. Ya, anak-anak ini ya. Yakini, nggak usah ragu. Bapakku miskin, nggak ada duitnya. Yakini, sekolahlah dulu kamu. Tahu anak orang miskin dari daerah Sumatera Utara dari Dairi yang akhirnya ngambil S2 di Amerika. Kisah-kisah itu adalah kisah-kisah nyata. Ndang adong sibaenon ni bapakna, alai boi ibana S2 i sadun. Boha, boi do sikola nuaeng muse? Jangan putus asa. Nantoari ro do rektor di sada universitas di Cirebon manjumpangi ahu. Hudok, molo olo do ho mambuka universitasmon tu angka ruansu na adong di Ciledug an, godang do i pangaranto. Boi do baenonmu biaya kuliah mura, asal ma kuliah halak i. Boi. Boan ma ahu mangkatai tu halak i, ninna. Huetong boi dalan ni Debata. Ingkon marsikola hamu sude. Na naeng dohononku ini cara Tuhan, yakin banyak pertolongan. Saonari, ingot ma jo. Ise ma idapothon ho sahat tu Ciledug on? Boha. Molo ndang adong hian idapothon ho, aha hian na pinangasahonmu? I do umbahen na molo dungkon adong nuaeng i, mangkitor ginjang roham, amang. Ayo sitammu kan tor palobihu. So ingot ho pe ise na masa i na jinumpanganmi. Torus jo, angka dalan ni Debata do i. Gabe hohop hamu ba tapingkiri angka na masa on, boha ma i. Ai memang ahu dohononku do da. Boha do baenon, amang pandita nami? Sude ma niula. Ai untajom bo paneat ni butuha on, ninna. Gabe diula angka na so siulaon. Yakinlah. Selama kamu berpikir positif, yakin akan pemeliharaan Tuhan, Tuhan tidak akan pernah meninggalkan engkau. Amin. Baca lai. Ingkon baenonta do songon on asa tor hona. Huhaporseai do Tuhan. Bahwa Tuhan akan memelihara hidup saya. Amin. I ma. Nga be tadalani na. Alap segar be. Na paduahon. Di samping i, aha ma muse diula si Abraham on? Molo dijaha hamuna di ayat 8-na i, atau pe sahat, ndang sahat isi turpukta, intor dibaen ibana do langgatan pamujian tu Debata. Jadi naeng dohononku, di samping yakin, ndang boi terputus relasi dohot hubunganta dohot Debata dalam segala hal di pardalanan ni ngolu on. Alani dohononku, sasibuk-sibukna ho, so tung terputus relasim dohot Debata. Ibaen na barani do mandokkon, pasti do marasing halak na torus martangiang mangadopi sitaononna dohot halak na so hea martangiang. Abe, tu angka namboru da, molo mangalului hallet ho, unang sepeda motor na ibereng, na kredit dope i, utangmu do i annon. Alai bereng ma, partangiang do ibana manang na dang. Molo nga partangiang ibana, nga gumogo i mangadopi ngoluna. Ate nang. Anggo so martangiang ho i jabu, adong gogo mangadopi na masa on. Ai di hamu do sude parsoalan on. Ro ma amanta on, ilean ma setoranna. Dietong do na sae tu sude i. Dungkon i hohom ma ibana, ninna ibana ma Haji Samsun ai. Hape i hamu do sude. Boha sungkun-sungkunhu teratasi do. I ma. Alani gogomi. Alani bagas langgatan partangianganmi tu Debata i do i. I do umbahen na hudok nangkiningan, bagaimana rumah kita menjadi rumah yang terus-menerus menjadi rumah itu tempat kita berelasi dohot Debata. Taon on, itotophon HKBP ma tahun transformasi dalam rangka pembangunan iman di tengah-tengah keluarga. Halak Batak mandokkon jolo sian jabu do asa tu alaman. Hudok nantoari marjamita au i Parna Cirebon. Au hamu Parna i so? Salah satu penelitian di Amerika mengatakan bahwa seorang ibulah yang lebih berandil besar dalam rangka pewarisan nilai-nilai baik kepada anak-anak. Penelitian i do mandok hita. Molo ndang setuju ho, silahkan. Alai penelitian i, i ma kesimpulanna. Tasungkun nuaeng. Ise ma umgodang mempengaruhi dakdanak? Natorasna, omakna do manang na bapakna? Gumodang do omakna. Mulai sian kandungan, tuan nami. Adong ise na lagi mengandung? Tiop. Ipasupasu Debata ma ho. Simbur magodang ma ho. Sarihonon ni Debata do. Dungkon i sai olo do muse inanta, itiop lagu-lagu rohani, ipabege-bege tu gellengna i. Sai bereng hamu nama. Dungkon sorang ibana muse, ibana do na umgodang mangompa anakkonna i. Jala hebatna, molo iompa dakdanak, dakdanak i pe na lomoan rohana tu gedek-gedek ni inanta i. Intor hopit do buti. Hape na bauan i. Isi do ibana manggompang. Jala diapil ibana do i. On do hodok ni omakku. Sai tabereng. Dungkon i mangajari di parsikolaan. Gumodang. Ibana naeng dohonon tu angka amanta te, burju-burju ma hita tu angka inanta on. Tepuk tangan ma untuk para ibu-ibu ini. Ai masa setengah hati hamu, ndang so hebat. Molo adong na so bertepuk tangan, nanggo ho na ialo ho do roham. Ai pa ndang so hebat, ndang so inna buti. Be. Ai ise huroha hita on? Kita harus akui ibu-ibu ini yang hebat. Ai do umbahen na pola huroha i pengalaman di ngolu on. Holan so i jabu ina 2 hari, boha, tahan do amang site. Ai balik tu lapo ho mangan, sai na baen do. Alai angka ibu-ibu pe nuaeng olo ndang na motan ate. Nga ulomo rohana margofut. Pesan. Diantar buti. Alai taingot ma da. Isi do. Bagaimana rumah itu harus menjadi rumah doa kepada Tuhan. Nah, alani hamu angka dongan, asa gabe pasu-pasu ngolu on. Na parjolo dohononku ma. Hombar tu turpuk on. Barani ma ho bungkas sian hasomalanmu na saleleng i. Dia ma i, nggak usah berpikir ribet. Tapi berpikirlah sederhana. Einstein hea do didok songon on. Buatlah segala sesuatu itu sesederhana mungkin, tapi bukan menyederhanakan atau menggampangkan. Buatlah segala sesuatu itu sesederhana mungkin, tapi bukan menyederhanakan atau menggampangkan. Saonari bereng ngolu on. Molo maol nimmu gabe maol do? Unang pamaol-maol. Molo boi sederhana, sederhanahon jo. Jamita on pe songon i, ndang na so boi hubaen on berbelit-belit. Hupangke bahasa sulit. Boi do? Ndang di ahu i. Dia na mora antosanmu, i ma hupillit. Jala ingot hamuna ma, jamita na untabo dia ma, jamita na mora antosan. Hape angka amang, apalagi orang muda ya, kalau kau sekolah, kamu pasti bisa menyederhanakan semuanya. Jangan buat sulit. Apalagi bapak mamakmu ini. Ise ma ison na gaptek. Mamincit handphone holan na memanggil, dohot menerima i jabo. Pada kurang kita songon i. Mauliate ma adong dakdanak on. Ai nuaeng kan i do. Nah, atur dulu handphone mama ini kan, kan i on. I ma. Alai ho pe unang parsulit-sulit na tua-tuam. Bikin gampang, sederhana. Na marhuria on pe songon i ma da. Unang ipasulit-sulit. Buat sederhana semuanya. Ibaen aturan ni huria pe songon i. Asa songon na hebat inna, ipaputar-putar. Oi, masuk. Ise naeng masuk tu harajaon ni Debata tardidi. Ise na naeng aha, na naeng, dia do goarna, marhasohotan, ro mendaftar. Holan sada do syaratna, di HKBP, ndang boi dua-dua inanta, holan sada do. Holan i do ndang adong, bereng hamu na, na maol di HKBP i do. Boasa ingkon songon i ketat ni surat huria, So tung dua kapalna tuan nami holan i do. Ndang adong, ai ndang terselesaikan. Alani buat sederhana, apalagi hita pangarantoan on, ate pandita nami. Boha do asa gampang ruas on mendaftar, diurupi. Unang ipasulit-sulit. Ai dia surat parhuriaonmu? Idia surat sian pemerintah, inna amang, dauna i non. Idia ma na mura baenon. Jala i do, jala isi do keberhasilan ni seorang Abraham i. Sederhana do dipikir ibana. I dalan ibana ngolu i. Na paduahon, bungkas ma ho. Gabe pasu-pasu ma ho. Unang mulai ngolu on sian kekhawatiran apapun. So boha dope nga mabiar. Boto hamu na adong do sahit fobia. Au ndang huboto, holan jongjong pe au di ginjang ni on, mamereng tu toru nga mabiar au. Sahit do i. Sipamalumon do i. Jadi adong do jolma so iula dope nga mabiar. Hati-hati orang muda. Belum melangkah udah khawatir duluan. Aha annon tusi. Sekarang persiapkan dirimu, mantapkan dirimu, jalani segala sesuatunya. Tuhan adalah Tuhan yang maha baik, yang ada bersamamu dalam segala sesuatu di tengah-tengah kehidupanmu di dunia ini. Alani boha do hita meyakini bahwa apapun yang kita jalani ini tidak akan pernah menambah apapun kalau kita mau mulai, kalau kita mulai itu dari kekhawatiran. Antong mulai ma sian haporseaon. Abe? Patoluhon, bungkas ma ho. Ingkon gabe halak na mandok mauliate. Unang tagi marungut-ungut, alai halak na meyakini, selalu mensyukuri segala sesuatunya ini dalam kehidupan kita sehari-hari. Toe ma, mulak ma hita di bagasan ngolunta on, godang do ingkon bungkas hita, tinggalhononta angka bangku na leleng i, laho hita tu bangku na imbaru, na pinasupasu ni Debata. Jala ingot ma, di dia pe ho ditempathon Debata, ingkon gabe pasupasu do ngolum. Ala naung tarpasupasu ho. Saya tidak bisa memberikan secara materi, saya tidak bisa memberikan secara pikiran, alai minimal hohom au ndang sitambai arsak ni halak na asing. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Jahowa di hatam na mamangkulingi hami. Mansai las rohanami mambege hatami. Asa songon si Abraham hami. Unang jumolo utok-utok pingkirannami hupangasahon hami. Alai naeng ma sian haporseaonnami. Kalau Tuhan yang memanggil, semuanya pasti akan berjalan dengan baik. Ur Kasdim, itu adalah kebiasaan lama kami. Kebiasaan yang tidak berkenan kepada Tuhan. Ingkon barani do hami maninggalhon i. Bungkas tu inganan na imbaru, bangko na imbaru, pangalaho na imbaru, karakter na imbaru. Jala ingkon gabe pasupasu hami. Ndang boi holan hami menikmati pasupasu i. Tapi kami harus pastikan kehadiran kami harus menjadi berkat bagi semua orang. Rap Ho ma hami mandalani ari-ari ni ngolunami, terlebih orang muda ini, Tuhan. Yakinkan mereka dalam satu pengharapan bahwa perjalanan hidup mereka adalah perjalanan yang bersama dengan Tuhan. Dan itu akan pasti berakhir dengan Tuhan di masa yang akan datang, sekalipun sulit, sekalipun berbenturan dalam banyak hal. Tapi pemeliharaan Tuhan adalah pemeliharaan yang pasti. Rap Ho ma nasida saluhutna. Pasupasu ganup natoras. Asa torus di bagasan pangkirimon i mangasahon Kristus Jesus. Mauliate ma Tuhan di Ho. Amen.